Hola, ¿cómo están? Pues nuevamente estamos aquí en este espacio de Sonidos del Asfalto. Es un gusto saludarlos. Yo soy Matías Carvajal y darle la bienvenida a mi amiga y compañera Andrea de la Mora. Y hoy vamos a presentarles, como siempre, como cada semana, música, pero esta vez es una música con punch y una música incluso para bailar. Muchas gracias, Matías, y muchas gracias a todos ustedes por seguir esta transmisión una vez más a través de Ciudad TV, el 21.2 de su televisión. Queremos agradecer enormemente a Fundación Sebastián y al equipo de producción, porque sin ellos esto no sería posible. Así es, bueno, pues hoy tenemos una banda, es una banda grande, son muchos músicos, son muchos jóvenes con mucho empuje y el nombre pues es un poco peculiar. A mí me encanta. Así es La Fayuca. Entonces pues vamos a ver si es producto de importación esta Fayuca y bueno, pues a mover un poquito el esqueleto con ellos. No se olviden de seguirnos en redes sociales, en nuestra página de Facebook van a poder encontrar toda la información y las bases para que puedan mandarnos todas sus propuestas. Bueno, pues esto es Sonidos del Asfalto, vamos a escucharlo.
Hola, mi nombre es Güero, soy el vocal de La Fayuca. ¿Qué es La Fayuca? La Fayuca es una explosión de emociones, es el barrio plasmado en música, es todo lo latino, todo lo que no podemos decir, todo lo que sí podemos decir. Son chicas lindas, son hombres bailando, es pura energía, eso es La Fayuca. Hola, ¿qué tal? César, percusionista de Fayuca. Como su nombre lo indica, o sea, ¿qué vas a buscar a la Fayuca? De todo, ¿no? Encuentras que los lentes, que la camisita, que la tele, que el radio, que eso. Aquí en Fayuca tratamos de que encuentres todo lo que tú a lo mejor te hace bailar. Con Fayuca vas a ir a escuchar una cumbia y vas a sacar a tu tía a bailar, ¿no? Con Fayuca vas a escuchar un punk y te vas a violentar y vas a sacar el estrés. Con Fayuca vas a escuchar un reguecito y se lo vas a dedicar a tu corazón roto. Eso tratamos de decirle a la gente, mira, voltea, sí hago lo mismo que ellos, pero lo estoy haciendo distinto. La banda nació en el Barrio Bravo y la idea surgió en un Vive Latino con los fundadores, que es mi primo Oscar Romero y mi hermano César Romero. Yo soy Elis, saxofonista en La Fayuca, y creo que lo que a mí me gusta de tocar ska es que fueron mis inicios musicalmente, entonces siempre hay una parte sentimental y emocional de tocar ska, ¿no? Siempre me va a recordar mis inicios musicales, mi música favorita de cuando yo empecé y decidí tocar el saxofón. Yo soy Paulina, trompetista de La Fayuca. Yo creo que lo que pediría para la banda y para nuestros compañeros es que se cumplan todos nuestros sueños. Vamos esforzándonos más, vamos trabajando más y se cumplan todos los sueños y llegar al punto donde queremos estar todos, llegar a ese objetivo y seguir con eso y seguir luchando para que pues se siga escuchando nuestra música, sigamos creciendo como banda en México y alrededor del mundo. Entonces yo creo que sería ese mi deseo. Que la gente pudiera sentir lo que yo siento cuando hago algo para ellos. El que vean que lo hago con corazón, con cariño, con mucho amor y que ellos lo sientan a través de sus oídos, se inyecten su corazón y se quede a vivir ahí por siempre. Que el día que ellos crezcan y tengan un nieto le digan, mira, yo escuchaba esto. Y enamorar una generación que a lo mejor ya ni siquiera te va a ver con vida, porque la música te da eso, te da eternidad. Hola muchachos, somos La Fayuca. Gracias por seguirnos en Sonido del Asfalto y los queremos invitar a que nos sigan en nuestras redes sociales, Facebook, Twitter, Instagram, en todas las redes sociales que son La Fayuca Oficial. Ahí vamos a estar. También en todas las plataformas digitales. Búsquenos por favor y en nuestra página de internet www.lafayuca.com. Nos estamos mirando, muchachos.